Geldik sabaalän biz, hepsi şenniktä. Ya bak, ne gözäl gülüş, büün güneş çıktı. Ne gözäl kuşlar çalêr, şılêêr güneşik. Eşil o toprak kimi, gülcezlär açık. Yaamurcuk damnêr erä, nicä gözyaşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Filçu, başını sol tarafa, sora saa tarafa. Saa pançanı kaldır, sora sol pançanı. Atlêêrız bir ayak üstündä, sora öbür ayak üstündä. Atlêêrız bir ayak üstündä, sora öbür ayak üstündä. Çömeleriz, kalkêrız, çömeleriz, kalkêrız. Ne pak soluk sabaalendän, Filçu. Duyêrsın mı? Duyêrım, Perku. Ama ne faydası var bana o pak soluktan, açan bän bu sabaa bir dä buka taa imedim? Vaf! Pak soluktan bän diilim tok. Diilim. Filçu, sän ne, sabaa ekmeeni taa imedin mi? İmedim, Kelepircik, imedim. Sän idin mi? Vaf! Elbetki idim. Bän sabaahtan luplattım bir-iki buterbrod, bir dä büük çölmek süt içtim. Şansora var nicä yogaylan zanaatlanayım. Te, görersin mi, Pirku? Çocuk biler, ne yapêr. İlkin lääzım imää, da sora gimnastika yapmaa. Bizsä seninnän yannış yoldayız. Hı? Sana ölä gelmeer mi? Biz dooru yoldayız, Filçu. Gimnastika lääzım yapmaa aaç karına. Yogada hep ölä, Kelepircik. Al hesaba. Bän açan aaçım, benim aklıma imektän kaarä bişey gelmeer. Benim dä kam hep öleceenä. Kelepircik, bir soruşum var sana. Sesleerim. Sän yoganın istoriyasını derindän bilersin mi? Hı-ı, bilmeerim. Ne lääzım bana? Ozaman bir nasaadım var sana. Açan bir iş çekedersin yapmaa, lääzım taa derindän bilgilerin olsun o uurda. Sendä var smartfon. Aç da oku. Sän üşenmä. Aç Google'ı, o hepsini açıklayacek. Aha. Ne lääzım kafama zeedä gübür, Pirku? Zeedä bilgilerdän kafam çatlayacek. Kelepircin fikirindä yok o kadar gigabayt, ne kadar sendä, Pirku. Bän dä hep ölä düşünerim, Filçu. O, kızlar gelerlär. Filçu, ya hızlan da bak, beki imää dä bişey getirer. Kızlar, neredä sizin o sepetiniz? Biz çıktık Alinacıklan biraz gimnastika yapalım, Filçu. Sana ne soy sepet sabaahtan lääzım? Sabaalendän en pak iş gimnastika, Filçu. Vah, siz ne? Fikirdän mi hepsiniz bozularsınız? Ne lääzım sizä o gimnastika? Bezobraziye. Güüdemiz saa hem kıvrak olsun deyni, her sabaa lääzım gimnastika yapalım, Filçucuk. Benim güüdäm saalıklı hem kıvrak olsun deyni, beni lääzım vakıdınca doyurmaa. İlkin doyurun onu, ayol. Kelepircik, sän naşey gevşenersin orada? Konuklasana beni dä. İi, Filçucuk, ii. Sän bir zavallı köpeciksin. Çorbacın gimnastika beterinä aaç öldürecek seni. Sansın biraz cannandım. Şansora var nicä gimnastika da yapayım. Haydi gösterin. Ne yapmaa lääzım? Sän, Filçu, bir tarafta durup siiret. Da sora tekrarlayacan. Sänsä, Kelepircik, katıl bizä. Katılêrım. Eh, yok elän benim kafam neçinsä delik. Neçin delik, Kelepircik? Neçinki ne kadar kapêrım gözlerimi, türlü imeklär görerim önümdä. Başlarımızı sol tarafa iilderiz, sora saa tarafa iilderiz. Ellerimizi kaldırêrız yukarı, sora koyêrız belimizä. Kelepircik, ya taa şen hem taa çemrek. Ne o kadar sürpişiksin, Kelepircik, nicä rasatlar toludan sora. Sucuklardan sora sade uyumaa çeker. Nesoysa uykum geldi benim dä. Toksunuz, onuştan da uykunuz geldi. Tok karına sade uyumaa çeker. Sizsä bilersiniz. Bilerlär, bilerlär. Tä benim dä uykum geldi imektän sora. Tä çoban geler, çaarın onu da gimnastikaya. Siz naşey o kadar erken kalkmışınız büün, sabaa çiindä? Sizdä sansın yaz kanikulları. Osa bän yanılêrım mı? Yanılmêêrsın, dädu. Ölä dä var. Kanikullar bizdä. Ama biz isteeriz biraz saalıımızı iileştirelim. Gimnastika yapêrız. Gimnastika pek ii bir iş. Sportlan lääzım hep bir zanaatlanmaa. Gagauzlar eveldän beeri pek sevärmişlär güreşmää. İlkyaz açan gelärdi, delikannılar çıkarmışlar kıra da yaparmışlar güreş yarışmaları. O evelki vakıtlardaymış. Ama zamandaş çocuklar başka türlü sportlan zanaatlanêrlar. Şindi modada kung-fu, taekvondo, karate. Onnar modada Kitayda hem Yaponiyada, Kelepircik. Ama biz gagauzuz. Bän dä gençliimdä pek sevärdim güreşmää. Yarışmalara da katılardım. Pazar oldu, güreşmäk yarışmaları olardı. Kimi pazarlarda horoz getirärdim evä. Kimär sıra toklu da kazanardım. Bir kerä gümüş medali dä kazandım. Eh, käämil gençliim vardı. Şindi sän ne soy sportlan zanaatlanêrsın, çiço? Ne soy? Bitki vakıtlar ilkyazdan taa güzä kadar sade kaçmak uurundayım. Kaçmak o da sport, dädu. Elbetki, sport. Eh, koyunnar islää kaçırdêr beni. Çiço, sän sade ver kayıllık. Bän yapacam bir zakaz Kitaydan, da senin bir taa işin iş. Ne soy zakaz bu? Oldu kaç kerä söleerim sana, ani Kitayda yaratmışlar o soy bir dron, angısı koyunnarı güder, çiço. Dron işleyecek, sän dä bütün gün semiçka iyecän. O dron kimnä yavaş ucuz. Diil lääzım bana o. Kaçınacam bän taa biraz. Senin işin, ayol. Kelepircik, senin sansın göbeeni kesmişlär Kitayda. Hep Kitay aklında, hep Kitay. Oh, gideyim, kösteklämeyim sizi. Gimnastika faydalı bir iş. Dikkat! Dostlar, eter aazlarınızı açtınız. Ya tekrarlayınız. Başlarımızı sol tarafa iilderiz, sora saa tarafa iilderiz. Ellerimizi kaldırêrız yukarı, sora koyêrız belimizä. Selämneriz hepsini ürektän. Kaldırmak keyfimizi her zaman. Tutunun bir büük çevrä yapalım. Dostlarımıza karşı Saalıklı güüdedä saalıklı ruh.